Kita lagi ngobor puyuh, mencari puyuh di semak-semak. Alus mana masih banda mikirkan banda magiku alus mana can mana alus kan lu yang ikan dari yang dia tinggal itu alus kan ini ya Tuh ini terasa benda beda. di sana mana Pecahan. gimana apa yang sebelah di sini ini anak-anak video ini rumah orang jadi deket kamu penting apa nampu yake gitu ayak kakang ojan itu aja kan si ojan ayah antum mah digawe handai kayu ngabut emang ada isukan itu saya niatan isukan wah isukan ini apa dulu salah istri paling sempit tadinya ya sama gara-gara kagak bisa naik Yuk. Kita balik lagi soalnya agak susah mencari burung atas. Kita balik lagi mencari burung puyuh. Anjir.
Kaca nih buatan. Waduh.